moro khotla ha o okolwe mafura puo ya Sesotho ke la bone bekeng ka jeno lebitso la ka ke Diteboho Hlakane puong ya Sesotho ka jeno ditjetje se tshohlwang puong ya Sesotho ka jeno Mosotho motle ke ditjetje. Nomoro e o tla kena ho yona momamedi ke 21 21 ditjetje. Re ya metsotsong e 15 pele ho hora ya borobedi. A kore e be le bekeng e nkeke ka nka mohlomphehi mohlophisi moholo e le lerahatshehlo le tlang ho e rala lerahatshehlo le ke le rale ha kore nke mo utlwe he Mosotho motle ke utlwe ke rata hore e ke bena lerahatshehlo ka jeno puong ya Sesotho ha kampane tumela banna ditjetje a khothe sotlo a behe ka letsa Mosotho motle ba bang ba se ba tlatla jwalo ka morao ditjetje mo hlomphe mohlophise moholo. Hallo ndade ka nnete re a o amohela puong ya Sesotho ka jeno ndade ho jwalo ndade a moholo ntate oh he banna ya ntate ya utlwala ka nnete la hako la ditaba le kopa hore o ke o be le rahatshehlo ka jeno ntate re tshohla ditjetje ya ntate taba ena ke eo ke tsebile kgolong ya ka ke le moshanyana ke ntse ke hola kampa ka makala ha ke se ke le moholwanyane tjena ke fumana hore lentswe lena ha le sadile ya ntate le kwentswe ke lentswe madi ho sona le lentswe le bitswang madi ya ntate le bitswang lero ya ntate ke utlwa ha le ngwana ditaba moo se le re e gola bohloko ya ntate ho thotse madi jwale ke sa utlwana ke ntho nngwe taba ena ya ntate jwale ke nne ke qoqa le baholwane ba ka bona bo mahasimolo baholwane lentswe le hantle kapa ene le lentswe la mampapadi bana ya ntate le gona re baketse jalo ka wena na bona ka ke ntho tsa lona tsa barutisi tjena tsa bomadi tsa bolego la botona ya ntate lentswe keke keke sentete ya ntate hona le ho tswa keke le ho tswa keke le gona re bua ka keke ya ntate dikeke e tlile ke lero la botona ho eng kapa eng ya ntate e ka ba nonyana e ka ba phoofolo e ka ba eng e na le dikeke ha e le tona ya ntate ha e se na dikeke botona ba yona ha bo a tsena ya ntate hobane dikeke ke lero lena la botona le tlampeo e bang hore ka mane ka tshehadi o be le lehi o be le kemao o be le ngwana o be le namane o be le potsanyana o be le konyana o be le dinyane ya ntate wa e bona tabeng ho jwalo ntate jwale dikeke ke lona le godile ntate o ga ona tlhaloso e fetang moo ya ntate mme ha eba baholwane ba ka ba tla dumellana le nna ntate ba bileng e leng bo mabala buka e mohlomong
tla se hore o kgone mo mokete a kenye ka bukeng ya hae jwale a nna o taotse ka lerela hae ha ka utlwa motho a lerela le ona botona a sa re ditjheje Eya ntate. ha ba na ditaba mo le mo sebetsang teng Ho jwale ntate. nka la re ka rapolella hore ne le puo ya bashanyana fela a naheng kwana ha se Sesotho Eya ntate. empa ma ha se itse ke Sesotho O itse ke setso e le motho e moholo. ha le moholo Eya ntate. ya tate Gerik. Atjhe. le motho a bitsitseng he nna ke a lo sa lo wa lo se le ena wa tabena o itseba ka hae ka mona ka bashanyaneng ba hae o itseba le ka kwana ka naheng Eya ntate. ya tate mme taba eno ha e ba e ka ba jwalo e tla be se e o thusa he ka mane ka sekolong ka mane ka mo le rutang science ntse le re Sesotho a sena ke ke sa ruta science hobane a sena mane Eya ntate. le ntse lona leno la sekgowa le ba ke STEM Basotho ba le bitsa dikete Ho jwalo ntate. jwale ha o sa mo ke tla nna ka di-STEM mo kapa nna ka lerona botona wa tswa ke polelo ntho lerola botona ke polelo ntho Eya ntate hle ke polelo. Ke polelo. e tlalosang dikete gore ha o re lerola botona Ke ditjheje. Eya ntate. lerola botona ke eng karabo kapa dikete ke eng ke lerola botona Ho jwalo ntate. Ya leboha ntate. Ho tla ba jwalo ntate. Hlomphehi mohlophisi moholo ke le raha tshehlo we hlalosa tjena ditjheje jwale ha o e hlalosa ditjheje o tla re lero la botona. Ditjheje ke eng? Ke lero la botona. No so tlwaelehile hore lero ho tlwaelehile ka hore madi le raha tshehlo le hlalosa jwalo ditjheje lero la botona. Phoofolo e nngwe le e nngwe e tona e tla ba le ho bitswang ditjheje. Jwale e ba he ha ditjheje tseo di le teng re tla re peo e teng. Phoofolo e jwale e a hlahisa gore e hlahisa ho hong e a hlahisa e hlahisa dinyane mahe o entse mohlala e le raha tshehlo la pele. Ha re utlwe ba bang he hore na ba reng ha reng na re sfate ka jeno ke la ka re nke ke tswele ka nqeo ntate beng ba lenaneo ba tla ntshwarela re ka ya ntate ga utlwa hore na le reng lona ditjheje mo Africa FM khotso that is fat e ya ntate ka ntse ke le go no ntimeditse haholo jwalo ka le ga thelo ha nna ntse ke le monyenyane ntse ke go tswa ke bana be reng ha pula ena e be ba go tswa ba ya hae tsa le ba baholo ba ka mbano ba bo ka makhalane ka kwa e ya ntate jwa ke ba nna ke batla hore hlaloso ya ha ona mo ke hanyetsana le yona ke ya mo e ya ntate ke batla hore jwalo ka ha marewana a na le dihlopha tsa ona ka ho fapana jwalo ka ha leno le o qetang ho le hlalosa le wela sehlopheng sa leshome sehlopheng sa leshome ba le ntilena ke etse hloko hore ka nna ba le bolla mane sehlopheng sa borobong e leng ha ke wa utlwa ha ke sa ya ho ngapeng se ke tlisa ka bongwe e ya ntate mme hore ke ya
hlokomela gona ba se ba khale ba neng ha ba ne ba ditisa kapa ba kodisa ba setsana le ba hlankanyana go jana maena ya dikahare haholo tsa nku kapa tsa puo ke hobane ka hare ho mala ano a phoofolo tse jwalo e ka ba kgomo tsona tsena tse phisa ho na le mofuta wa mala ka mono ana o ke mala masetsane ao ka hare ho ona ho fumanwa lego leno le bitswang tete jwale ha o batla mabaka o solo mogolo tsena gona gobaneng ha ba ne ba tshomtshobetsa gore go ne re lego leno le ka ba kotsi bakeng sa mmele ya bona ka gale ka tšhatšheisa mmele ya bona go ba ka qetellang ba se ba ena ditša ka tsona tsa batho ba bagolo go ba ka qetellang ba kene thobalanong pele go nako ya bona ntate gore ke jwalo gobane ba jalo gore ke a utlwa gore na e ka nna ba ila ba reya taba tsena tse re buang ka tsona ka mabaka a tse gobane ke re lego leo ga ke leo le etsang mothong go thwe le malano a mofuta o tshwanetsela le ke batho ba bagolo ba seng ba ena le malapa ba na le thutelo ya go etsa jwalo ka ga gona go ba kotsi go bona empa go ka ba molemo go ba go matlafatsa le go isa ditaba tseno tsa gore ba tle ba tsebe go kena ditabeng tseno jalo ka ga e le thutelo ya bona ntate ntate ene a ba hlankanyana golo a le ka o fela ke a tseba le nna ke tsemong tseno tsa gore go na le nako e ka bona phetogo mmeleng wa ka le leng ya ga ke re ke a tsoa ka fumana go so na le taba tseno tse jwang jale ga ke batla go tseba gona go thwe go etsagetseng mona jalo ka fana tsa tlafo ya ba ke a fumana tlhalosetse gore mono ga se go sesetsa thuto o tse ka sepitala tso tlhapi ke re ga tse go gotela ntate go jwalo o tla a ke re bana moshanyana ha sa tla go la o pula e go fumana o gane tse go korobitse dikobo ka ona mokgwa ka le gona le ona ono o seng le buile ka ona ntate go tsa moshwetso wa re se go a se tsorogo a tla ha ke batho o tseba haholo tsa be tse ntse di one ke utlwa gore mona le sebedisitse wena le wa makgalaneng ditaba tse mona ke mo tsa mo go tla o bolo mafura jale mona ke tsala tsunga se go go tla teng ka teba o tla mona mo ntse le bua ka ya go a tempo be go tseo le tsuyana tsa tsona ditsonyana tsa tsona ntate ntate ho lokile ho lokile ntate no ntate Sefate o tshwanela o qoqe o hlalose nthwena kore go hlalosa ha se o rohakana go hlalosa ha se o ntho engwe se le yang kwana o hlalosa ho ile ntaba mo Africa FM khotso magana tebo banna o motse bukuetso dade goga ya dade oh ke pebolo hantle ditšhete tsa moledi tsa ka teng ke peo ke peo ya ntate a ke re yo so ba o bitang peo ha o latela mobung hlahisa poone kapa eng dijo ya hlahisa ya hlahisa gore ha o kala o latela mobung fela ya ntate hlahisa dijo o fella mo ya ntate ya mane mo motlhodisi ya reng yona tšhete kapa tsona ditšhete kapa mago gape le teng mawano le go la botona ke tebolo re bea e le tebolo re bea fela re sa ditse gagolo ya ntate eng tse gore ga e tshika gona malema a tlhalositseng e hlaisa mo kapa phofo kapa eng ya ntate jwale ke lona lego leno la botona ba ye bofatsa batho jalo empa jalo ka ntate Sefate a bolela ga re le ba nneng kwana kapa re le kwana e tlile ka bitsa jalo ke le ditšhente ya ntate
athe yena tlhalositseng ka male e jwalo e teng taba eno e tshweu ebile ba bang ba ka re ke mantle a metsi ka maleng yandate ke go a go thata a fetoga a sa le metsi empa he ehlile ke kona na thibelwang ba batjha ka ba ba tsaya dikapa ba batona yandate ntse ba leisa gore e se ya potlakisa tšhakatso ya bona ditšetše se se lekang gagolo mono ke tebolo go feta tse dingwe yandate empa ntse bolela yona ntho yena eno ke ya bapota gantle e tsieletsileng ka se sefate gare selomo sere Sesotho a se tlhalosa ga o ne ile o utlwile molao ga o hlakise yandate bona sesela mago a botona fela a ntse tena le tena e le go gantle gore bana ba se ba thibana dipele hele ntate Nkoka o kwena a ka tlola kgotsa mathata a ka ba teng go jwalo ntate o sesile go romela ntate go bo di utlwile batho ba kibakiba ka ntswane re buileng ka teng a the banna mesile re latetse ntho tse maatla gagolo he banna we o lekile ntate Nkoka ntate ga tokelo Nkoka ditšetše momamedi re ke bone na ntate Nkoka ke ngotse eng ya hao mona o ke peo e hlahisang phoofolo kapa motho mme ntate Nkoka ke utlwa tšha bua ka pebolo moholo wa ka gore ho bebotswe tse ding moo jwale ha o re lero la kore o etsa polelo nqa yana o etsa polelo eo e hlaloswa jwang polelo eo ka lentswe le leng e hlaloswa jwang ditšetše lero ditšetše re tswela pele mo Africa FM kgotso mo mabedi dumela ntate ha se seo ntate tswela pele ntate o mpherekanya ke ka marangrang ntate o ditšetše ntse e le pebolo ntate ke a tseba na o busetsang ntate jwale le la kgotla jwale ha ile la kgotla o keke wa le bua ha ile la kgotla o keke wa le bua ntate takotso ra mapepe o ge le ditšetše ntse e le pebolo kore a ntse le pebolo ke batla hore bjale re se re tlong ka mantswe a tsamaelanang le ditšetše momamedi bjale re tsebe go square o hlomphe square momamedi kgotso tate boleleko ke nagana gore mohlomong dithuto e ka ba nngwe gantle re gola ga nneng ba re ruta bana ba sa nepagala ke nagana jalo ga ke re fositse phepeto bane ba pele bana ba nepaetse bana ba morao ba re fosisa ntate
ya leboga ntate le warrant momamedi ho thwe phoofolo e senang ditjetje ha e hlahisi kore ha se ntho e hlahisang ha hona molemo wa yona ha ena molemo ha ena molemo ke ntho e teng fela hore e be teng ha ena molemo ha ena peo ha e hlahisi sekwere ditjetje o ipapisitse le tlhaloso tsena tse faneng Mosotho e motle sekwere sa hao o ka se supisa ho kae ditjetje e hlalositswe hantle ditjetje tse o di bona ho kae di ho kae ha di ho kae bophelong ba letsatsi le letsatsi momamedi dumela adesfat ana re sa ke ne ke re pele re ya ka sekole e tletse ya ka gore madi go go bua photo ke utlwile tlhaloso ya re ga tsa fela pele ke batla gore morao tjena go bua ka bo madi ka bolemo a tseba ya madi e ke mphagale ke hopola ke gale bona o sa ya ka le no madi ya hawa la tella se popo le nka ba tseno ka ofela ha ina ta fela ke ile gore ke ngwana madi a ba kwela ha ke a bua Sesotho sa hona jwale ke buile sa gale haholo sa mehleng ya bo mogana motswedi gore ha ke jalo e ke ya ka jwale ka lebaka la go jwale go fala ga o ke lena ke a utlwa le thata le o teng go ke wa o sa bua gore na le thata ntate Sefate na le thata o na le mo o ka re hantle le ya pele ha ba batla re bua Sesotho ka tsela e ne e ka re bua o lokile ntate ya utlwala ntate Sefate ha re utlwela sekwera se re ntate re le boile o lokile ntate a re ya Mosotho motho sekwere ai tlhaloso re utlwile ho nepaetse ditlhaloso moo sekwere momamedi dumela hlomphe mo hlophise moholo ena de ha re tshitse ngwana madi a ba kwena hore e tle ha a fosa ntate ya re ya ofe ya ndale re mpa re molemong wa thuto ena ya kamane ka sekolong ka ele kamane mo ho bitswang batho dithuto tsa saense jwale e le saense ya bophelo ba batho ya ndale le diphoofolo ha hona temane ho jwalo date hobane ho tla be ho bua ka lero leno ho se a ke o le fumanele lero la phoofolo e tjena re tlo tla ka lehlafooba monna ke ena o na le bothata mona le mosadi ya hae ba qabana ka ngwana ka thari monna wa mosadi ke nyopa mosadi wa go wena nyopa jwale ga yena tla tsana go e ga go mme ka mane ka laboratory na ke ga nda ya date na o tla ntsha madi a o la ntsha madi date ya date ha se pone e nngwe le nngwe go tshwanang sekong e ka ba pone e nngwe ke ha ena mela hobane e motala ya ndate ho jwale date empa ho na le sekgo se se ra o se shemo ka hae jwale mona ke kgetha ho ena le tla tleng